Ra ở đây à, sao mà nó lại kiểu này lạ nhỉ? Chịu rồi. Muab kuv na. Cov ntawm no puas txaus ib tug thiab? Txaus los? Nước để làm lạnh à? Điện Biên los? Điện Biên Đông à? Tuaj nyob kiag no li los sis tuaj ua chaw ua hauj lwm xwb na? Tseem khaum los no los? Ua li. Kuv twb me nyuam kawm ntawv kawm ntawv no xwb los. Thế nấu như thế này nó ra như thế này là, cái này là cả xả cả nước ra à? Thế tí lấy xả lấy kiểu nào? Thế xả là nó đọng ở dưới à? Hay là thế nào? Ở trên à? Dầu là ở trên à? Nhưng mà như thế này, thế nước nó ra này thì xả nó cũng ra rồi chứ? Không ra. Nó có cái ở trong kia. À, nó có cái ngăn ở trong rồi à? Cov no nej laub dej los? Nổ nhỉ? Ừ, xem nó nổ đấy nhỉ? Ảo thế nhỉ, mấy cái này. Tes laub kiag dej rau saum no tes rau muab tom no ntsaws tes dej los rau los. Thaum twb puv ces roj los no. Laub dej rau kom puv puv yog? Laub dej kom puv muab nplooj ntsaws no tes. Laub dej kom puv puv ces roj los tawm tus kais no los yog? Cov no yus laub sis yog tawm tod los no? Cov no yog tso rau kom txias xwb yog los yog tso rau? Yog li ntawd thaum uas cub tag lawm, yuav tsaws lub niag tug no los sis muab taws tua mas mam thau xwb na, kom txias mam thau na. Thau tas saum no txog ib nta no mam li thau no. Lub hauv saum no yog npog xeej saum no xwb yog. Xả bây giờ thế này thì 1 lít bao tiền rồi? 1 lít là, mình thì mình bán ở đây thôi, bán ở đây là 1 lít là 400. 400 à? Mang đến trên cửa khẩu là 1 lít bao nhiêu bây giờ? 600. Không đến trước, trước nó bảo là hơn. Mình mua thì mình mua đi, cái nào thì nó bảo là dầu nó Nấu 1 ngày được 10 lít cả. 1 ngày được 10 lít là được 4 triệu đấy nhỉ? Mua thì không, nấu một nồi. Một nồi thế này được mấy lít? Nồi là nhiều nhất thì 6 lít thôi. 6 lít thì 6 lít. Miễn được.